Эрне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӳт температурине ятарлӑ журналта кӑтартаҫҫӗ. Йышлӑн пухӑнмалли уявсем пулмаҫҫӗ. Кашни урок хыҫҫӑн классене уҫӑлтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнӗҫ. Хула администрацине тӑкак, ҫынсене вара чӑрмав кӳреҫҫӗ. Шупашкарти транспорт чарӑнӑвӗсене варалакансене йӗрке хуралҫисем шыраҫҫӗ. Юн парса инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси пархатарлӑ ӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта юн паракансен кунӗ иртет. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва тишкерсе тӑракан центр пулӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче пулнӑ инкек-синкексене малашне пӗр базӑна кӗртсе пырӗҫ. Ҫакна Раҫҫей строительство министерствин хушӑвӗпе пурнӑҫа кӗртмелле. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен хыпара ҫӗнетсех тӑмалла. Ҫӗнӗ йӗрке регионсем ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленнине те тӗрӗслесе тӑма май парӗ. Ҫак ситуаци центрсене пирӗн пурнӑҫра тӗрлӗ инкексене тӗпчесе вӗсене вӑхӑтра палӑртса тӑни пӗринчен пире ҫак инкексене, ҫак пӑтӑрмахсене хӑвӑртрах пурнӑҫран илме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне енчен те эпир хамӑр енчен ҫак ӗҫе тӗрӗс йӗркелесе пырсан ҫак пӑтӑрмахсене нумайӑшне сирме пултарӗ, пурнӑҫланма памӗ. Паллах, ҫак япалана йӗркеллӗ туса пыни пирӗн бюджет укҫине те перекетлеме май парӗ. Чӑваш Енре ку ӗҫе Министрсен кабинечӗ йӗркелесе пырӗ. Лару-тӑру центрӗсем Раҫҫейри 47 регионта пилотлӑ мелпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем талӑкӗпех шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Шупашкартан чикӗ леш енне самолетсем вӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Ҫав тапхӑрта сыхлӑх йӗркисене пӑхӑнассипе халех тимлеме пуҫламалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран упрама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатакансен хисепӗ республикӑра эрнесерен пӗчӗкленсе пырать. Ҫавна май пушӑ койкӑсен хисепӗ ӳснӗ. Шупашкарти травматологи центрӗ, иккӗмӗш хула сыватмӑшӗ, ҫурҫӗр клиники малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлани те чирлекенсем республикӑра сахаллине кӑтартать. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больници те вӗсен ретне тӑмалла. Чӑваш Енре халӑх пухӑнакан пысӑк уявсем йӗркелеменни кӑтартӑва лайӑхлатма май парать. Акӑ утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен Сӗнтӗрвӑрринче Утрав кӗвӗ фестивалӗ иртмелле пулнӑ. Роспотребнадзор ирӗк паманнипе вӑл кӑҫал пулмасть. Ӑна йӗркелекенсем хирӗҫ кайман. Хӑнасене тата фестивале хутшӑнакансене интернет уҫлӑхӗнче кун пирки пӗлтернӗ. Кунсерен Чӑваш Енре вӑтамран 200 мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухать. Анчах пӗрех эрнесерен пӗр ӳкерчӗк. Пӗр районта мар та тепринче чирлисен хисепӗ талӑкра палӑрмаллах хӑпарать. Хальхинче Улатӑр тӑрӑхне ят тиврӗ. Талӑкра кунта 13 ҫын ҫӗнӗрен чирленнине палӑртнӑ. Транспортра, суту-илӳ ҫурчӗсенче йӗркене пӑсаҫҫӗ. Лав мӗншӗн вырӑнтан тапранманнине те тишкерчӗҫ ларура. Мобильлӗ ушкӑнсем протоколсем ҫыраҫҫӗ. Анчах административлӑ явап тыттарни сахал. Ҫак таранччен 2905 протокол ҫырнӑ, вӗсенчен 2697-шне Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем. Сывлӑх сыхлав министерстви ҫырнӑ 100 протоколтан 64-шӗ суда ҫитнӗ. Ҫав вӑхӑтрах юстици ӗҫӗсен патшалӑх служби, транспорт министерстви рейдсем ирттерменпе пӗрех. Явап тыттармалли хутсене тӗрӗс йӗркелеменнипе каялла тавӑрса пани те нумай. Тепӗр уйӑхран ачасемшӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Республикӑри 890 ытла пӗлӳ паракан ҫуртра халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен вӗсен ачасене йышӑнма хатӗр пулмалла. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта сыхлану ыйтӑвне мала кӑлармалла. Паян апат пӗҫермелли пӳлӗмсене, классене йӗркене кӗртеҫҫӗ, шкула кӗнӗ ҫӗрте хуралҫӑсем пуррине тишкереҫҫӗ. Пур шкулпа ача садӗнче те ирхи фильтр пулӗ. Ӳт температурине ятарлӑ журналта кӑтартаҫҫӗ. Йышлӑн пухӑнмалли уявсем пулмаҫҫӗ. Кашни урок хыҫҫӑн классене уҫӑлтармалла, коридорсемпе пӳлӗмсене дезинфекцилемелле, сывлӑшри чир ертекен микробсене пӗтермелле. Ҫаксене ҫирӗп пӑхӑнӗҫ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче. Апла пулсан термометрсем, дозаторсем илесси пирки халех шухӑшламалла. Ҫаксем валли сахалтан та 90 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ҫуртсенче рециркуляторсем те пулмалла. Вӗсене туянма тата та сахалтан 250 миллион тенкӗ каять. Халӗ республикӑра заявкӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ларӑва пӗтӗмлетсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене яваплӑрах пулма хушрӗ. Вакцинаци ыйтӑвӗпе халех ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Мускав опытне мала кӑларса пур ҫынна та тест тума майсем туса памалла. Транспортра тата суту-илӳ ҫурчӗсенче маска тӑхӑнмаллине вӑйлатмалла. Ҫак ыйтусемпе ҫитес ларура тишкерӳ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑра паллӑ тӑвакан уявсен шучӗ часах ӳсме пултарӗ. Календаре чӑваш тӗррин кунне кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫак шухӑша культура министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пуҫарӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та ырларӗ, хушупа ҫирӗплетме шантарчӗ. Чӑваш культурин пуянлӑхӗ, анлӑлӑхӗ, тӗрлӗлӗхӗ чӑваш тӗрринче те аван курӑнать, палӑртать Олег Николаев. Чӑваш тӗрри кунне ҫирӗплетни унӑн уйрӑмлӑхне, тарӑнлӑхне сыхласа хӑварма, ӑна малалла аталантарма пулӑшмалла. Ҫак енӗпе мӗнле ӗҫсем тумаллине те хушура ҫырса хӑвармалла, терӗ республика ертӳҫи. Паллах, культура тӗрӗре кӑна мар, унӑн аталанӑвӗ тӗрлӗ енлӗ пулмалла. Кунта йӑла-йӗркене те шута илмелле, ӳнер тӗнчине те пуянлатса пымалла. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлесен кӑна чӑвашлӑх, тӑван культура ҫирӗпленсе пырӗ. Эпир шухӑшра пуҫра тытса тӑмалла паянхи цифра сервисӗсем, цифра инструменчӗсем аталаннӑ пирки, паллах, эпир хамӑр пуянлӑха, хамӑр культура пуянлӑхне тӗрлӗ вырӑна ҫак меслетсемпе ҫитерме тӑрӑшмалла. Вара ҫавӑн пек икӗ япалана пӗрлештерсен, пӗрремӗш, ҫак тӗрлӗ енлӗ интернет майӗпе ӗнтӗ эпир хамӑр культура пуянлӑхне хӑвӑрт тӗрлӗ енлӗ ҫитерсессӗн, кайран ҫынсем чӑваша килсессӗн ӗнтӗ ҫав самантсене, ҫав пулӑмсене вырӑнта курса киленсессӗн, эпир паллах чӑвашлӑха ҫирӗплетсе хӑварса хамӑр Чӑваш Ен культурине те, Чӑваш Енӗнче туризм енӗпе аталанма майсене те малалла тӑсма пултарӑпӑр. Ларура культурӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл республикӑра наци лицейне уҫасси. Малтан ку тивӗҫе Герман Лебедев ячӗллӗ лицей пурнӑҫласа пыратчӗ. Вӑл хупӑннӑранпа чӑваш культурине ачаранах тарӑннӑн вӗрентсе пырасси хавшанӑ. Ҫакнашкал шкул ҫӗнӗрен йӗркелемелли куҫкӗрет. Культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, проектпа смета хучӗсем хатӗр. Патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр те тухнӑ пулнӑ. Анчах та ӗҫсем пуҫланман. Сӑлтавӗ проектпа шутласа хунӑ вырӑнта пӗлӳ ҫуртне тума май ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫапах та наци лицейӗ пулатех. Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программинче ӑна 2023 ҫулта ҫӗклеме палӑртнӑ. Унччен пирӗн-ха ҫӗнӗ вырӑна тупса ҫӗнӗ вырӑна проекта ҫӗнӗрен тумалла. Наци лицейне ҫӗнӗрен тумалла, мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра ҫӗнӗ ӑру килмелле. Наци искусствинче ӗҫлекен ҫынсем пултаруллӑ ҫӗнӗ ӑру килмелле. Профессиллӗ культура ӗҫченӗсене мӗн ачаранпах вӗрентмелле. Сӑмахран, ӑста та пултаруллӑ композитор пуличчен 18 ҫулран кая мар ӑс пухмалла. Наци лицейӗнче вӗрентмелли меслетсемпе ҫӗнӗлле пулмаллине палӑртать Роза Лизакова. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл чӑваш чӗлхин пуянлӑхне, тасалӑхне упраса хӑварасси. Кун пирки нумай калаҫаҫҫӗ, анчах ӗҫӗ кал-кал тееймӗн. Шкулсенче тӑван чӗлхе ют чӗлхе евӗр пулмалла мар, ӑна вӗренме сехетсем те ытларах пулмалла. Олег Николаев ҫакна шута илсе чӗлхене упраса хӑвармалли тата аталантармалли патшалӑх программине хатӗрлеме хушнӑ. Ӑна ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче наци библиотекинче тишкерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Юрий Марков. Культурӑпа халӑх йӑли-йӗркине упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республикӑри Туслӑх ҫуртӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра наципе культура автономийӗсен тӗрлӗ халӑх пӗрлӗхӗн хастарӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Регионти тӑнӑҫлӑх тӗрлӗ наци ывӑл-хӗрӗ пӗр-пӗрне ӑнланса, туслӑха упраса кун кунланнинчен нумай килет. Патшалӑх тӗрекне те ҫаках ҫирӗплетет. Ҫӗршывра ку енӗпе чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Наци республикисенче вара ӑна уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Паян Чӑваш Енре 120 ытла халӑх ҫынни пурӑнать. Пысӑкрах йышлисем тахҫанах наципе культура пӗрлӗхӗсем йӗркеленӗ. Вырӑссемпе танах тутарсен, ҫармӑссен, эрменсен, нимӗҫсен, еврейсен тата ыттисен автономийӗсем хастарлӑхпа палӑраҫҫӗ. Вӗсен пуҫарӑвӗпе уявсем кӑна мар, ӗҫлӗ тӗлпулусем те пулса иртеҫҫӗ. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртне уҫни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Халӗ курӑмлӑ ӗҫсем тума вырӑнӗ те, майӗсем те чылай ытларах. Наци культура пӗрлӗхӗсен черетлӗ тӗлпулуне республика ертӳҫи Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене аталантарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ку тӗллевпе республикӑра ятарлӑ программа та йышӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр калӑпӑр патшалӑх хыснинчен 50 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Вӑл пулӑшнипе халӑх уявӗсене анлӑрах ирттерме пуҫланӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри Раҫҫей шайне ҫӗкленнӗ, теприсем вара тӗрӗк тӗнчин пултарулӑхне кӑтартакан Урумай Залида пеккисем тӗрлӗ ҫӗршыври халӑх ӑстисене пӗрлештернӗ. Олег Николаев пуҫаруллӑ хастарсене тав турӗ. Вӗсене пархатарлӑ ӗҫре малашне те пулӑшса пыма шантарчӗ. Паянхи калаҫу питӗ усӑллӑ пулчӗ. Эпир хамӑр енчен палӑртса хунӑ япаласене тепӗр хутчен эпир урӑхларах пӑхса ҫӗнӗ самантсем палӑртса хӑвартӑмӑр. Вот калӑпӑр, пӗтӗм халӑх пӗрлӗхӗн уявӗнче Чӑваш. Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен фестивальне кашни ҫул тума пуҫласассӑн, ман шутпа, питӗ интереслӗ уяв пулма пултарӗ. Пӗр енчен эпир ҫак уява содержанийӗпе тултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак кун эпир Чӑваш Республикинче пурӑнакан пӗтӗм халӑхӑн тӗрлӗлӗхне, тӗрлӗлӗх культурине, тӗрлӗ енлӗ вӗсен пуянлӑхне кӑтартма пултарӑпӑр. Халӑхсен туслӑхӗ ҫирӗп пулнине сӑнлакан тепӗр кӑтартӑва та аса илчӗҫ паянхи тӗлпулура. Кӑҫалхи ыйтӑм тӑрӑх ҫынсен 90 проценчӗ республикӑри наци хутшӑнӑвӗсене ырлать. Ку ҫӗршыв шайӗнчи лайӑх паллӑ. Анчах та туслӑхпа тӑванлӑха упрасси, ытти халӑх йӑли-йӗркине ӑнланма, пӗр-пӗрин патне ҫыхӑну кӗпер хывма пулӑшасси кулленхи ӗҫ пулса тӑрать. Республика ертӳлӗхӗпе кашни ҫын пӗрле тумалли яваплӑ ӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Иванова, Юрий Марков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнакан Олег Николаев кандидатурине ырлакансем халӑх штабӗнче черетлӗ ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Суйлавҫӑсене кунта волонтерсем ӗҫлӗҫ. Кашни килекене йышӑнӗҫ, ыйтусене уҫӑмлатӗҫ. Ҫитес вӑхӑтри тӗп тӗллев вара республикӑра пурӑнакансене 5 ҫуллӑх хатӗрленӗ Чӑваш Енӗн аталану программипе тӗплӗн паллаштарасси. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнакан Олег Николаева удостоверени пачӗ. Ларӑва пухӑннисем республика ертӳҫи палӑртнӑ тӗллевсене пӗрле пурнӑҫа кӗртме хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеме тивӗ. Чи пӗлтерӗшли вара предприятисенче, ял тӑрӑхӗсенче ҫынсене аталану программипе паллаштарасси. Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн питӗ тӗрлӗ енлӗ ӑмӑрту пулмалла. Ҫак ӑмӑртура, ман шутпа, пирӗн пурин те пӗр-пӗрне хурласа мар, хӑйне мухтаса мар, вот тӗрлӗ енлӗ Чӑваш Республикин аталанӑвӗ программи пирки калаҫмалла. Ҫавӑнпа та хамӑн енчен ӗнтӗ ҫавӑн пек программӑна эпӗ тӑратнӑ ӗнтӗ. Паллах, ҫак программа тӗпрен илсен ҫак 5 ҫуллӑха комплекслӑ аталану программи фундаменчӗ ҫинче туса йӗркеленӗ. Паянхи штабра эпир ӗнтӗ калаҫса татӑлтӑмӑр ҫак программӑна ӗнтӗ питӗ кӑткӑс ҫырнӑ программӑна халӑха ӑнланмалли чӗлхе ҫине куҫарса, халӑха ҫитерсе, ӑнлантарса парса тата вӗсенчен сӗнӳсем илсе ӑна пуянлатмалла. Ҫитес вӑхӑтра Олег Николаев штабӗн пайташӗсем тӗрлӗ ыйтӑва уҫӑмлатӗҫ. Районсенче тӗлпулусем ирттерӗҫ, халӑха канӑҫ паман самантсене тишкерӗҫ. Программӑн кашни тытӑмӗпе тимлекен специалистсем аталану ҫул-йӗрӗпе республикӑра пурӑнакансене ансат чӗлхепе уҫҫӑн паллаштарӗҫ. Комплекслӑ программӑна тепӗр майлӑ пур енлӗ программа тесе калама пулать. Ҫынна пур енлӗн пӑхса тухма палӑртакан ку программа. Кунта ӗнтӗ вӗрентӳ те, культура та, сывлӑх та, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсем те питӗ нумай. Культура ыйтӑвне ҫак программӑна курни ҫав питӗ мана савӑнтарчӗ те тата хӑпартлантарса ячӗ. Асӑннӑ программа анлӑ та кӑткӑс. Пурнӑҫӑн кашни тытӑмне кунта тимлӗх уйӑрнӑ. Кирек епле ӳсӗмри ҫын та Олег Николаев пуҫарнӑ программӑпа паллашма май тупӗ, палӑртрӗҫ штаб пайташӗсем. Ветерансем, вӗсем активный ҫынсем, вӗсем пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ, пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫавӑнпа вӗсем ҫак программӑн тӗп ыйтӑвӗсене, вӗсем мӗн ҫинчен калаҫҫӗ, мӗнле вӗсене татса памаллине вӗсем ҫынсене ҫитерсе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, кунта хӑнана килекенсем те ҫӗнелнӗ Хӗрлӗ тӳреме ҫитсе курма васкаҫҫӗ. Анчах юлашки вӑхӑтра кунта ачасем хушшинче аманнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Хӗрлӗ тӳремри ача-пӑча лапамӗнче кунӗпех шӑпӑрлансем хӗвӗшеҫҫӗ. Ытларах фонтан ҫумӗнче ҫын татӑлмасть. Шӑрӑх кунсенче ачасем кунта шыв юххисем хушшипе чупаҫҫӗ. Шуҫлак пулнӑран вара ӳкесси те часах. Ачасен сывлӑхне упраса хӑварассишӗн ашшӗ-амӑшӗ е ачапа лапама килнӗ ҫын яваплӑ. Ҫавӑнпа та уҫӑлса ҫӳренӗ чухне тимлӗрех пулма, харпӑр хӑй ачисене кирлӗ инструкцисемпе паллаштарма, канашсем пама сӗнет Хӗрлӗ тӳрем администрацийӗ. Кашни аттракционпа усӑ курмалли правилӑсем пур. Вӗсене пӑхӑнсан инкеке ҫакланмӑн. Анчах та кӗҫӗн ӳсӗмри ачасем час-часах хӑйсем тӗллӗн кирлӗ инструкцисемпе паллашаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Кунта ҫеҫ мар, ытти кану вырӑнӗсенче те ачасем аманма пултараҫҫӗ. Травматологи уйрӑмӗнчи тухтӑрсем ҫуллахи вӑхӑтра кун пек тӗслӗхсен шучӗ уйрӑмах ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ӳксе аманнипе пулӑшу ыйтакансен 80 проценчӗ батутсемпе ача лапамӗсенче инкек курнӑ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анастасия Федорова. Шел пулин те, ыттисем тӑрӑшса тунӑ ырлӑха ятарласа ватакансем те тӗл пулаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 30 транспорт чарӑнӑвне вараласа пӑрахӑҫа кӑларнӑ. Ытларах Богдан Хмельницкий, Фучик урамӗсенчи, Мускав тата Максим Горький проспекчӗсенчи чарӑнусем шар курнӑ. Павильонсен кантӑкӗсене паллӑ мар хутӑшпа вараланӑ. Вӗсене тасатма май килменрен кантӑксене улӑштарма тивет. Ҫак шӑпанасене тытаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Штрафне тӳлеттереҫҫӗ. И кантӑксен хакӗсене те шыраса илеҫҫӗ вӗсенчен пуль тесе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та хулари ҫынсене те пурне те пулӑшу ыйтатпӑр. Если кама та пулин курсассӑн, это пире систерме, чтобы ҫак шӑпанасене хӑвӑртрах тытма май килтӗр тесе. Йӗркене пӑсакансене тытсан явап тыттарӗҫ. Киревсӗр ӗҫшӗн вӗсене штраф тӳлеттерме е 2 ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Пурӗ хулара 486 транспорт чарӑнӑвӗ. Ҫумӑрлӑ-и, хӗвеллӗ-и, кирек мӗнле ҫанталӑкра та вӗсен хӳттине васкатпӑр. Шел те, ҫак пурлӑха пӑсса хула администрацине тӑкак, ҫынсене вара чӑрмав кӳни тӑтӑшах тӗл пулать-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анастасия Федорова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре прокуратура туса хунӑранпа ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 98 ҫул ҫитет. Граждансен прависене патшалӑх тата общество интересӗсене шанчӑклӑ хӳтӗлесси, Раҫҫей Конституцийӗ тата саккунсем мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрасси. Асӑннӑ тытӑмӑн тивӗҫӗ ҫулсем иртсен те улшӑнмасть. Анатолий Иванов 26 ҫул каялла Йӗпреҫ районӗн прокуратуринче ӗҫлеме тытӑннӑ. Тӑрӑшулӑхне кура республикӑри прокуратурӑна чӗнсе илнӗ ӑна. 2004 ҫулта Шупашкар районӗн прокурорӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене шанса панӑ. Следовательсем ун чухне сахалччӗ, но ирте каҫ та ӗҫленччӗ. Ун чухне 3 должность пулнӑччӗ. Самый страшный преступленипе ӗҫлекенни. Пӗри ҫав следователе е пулсаччӗ. Коллектив питӗ вӑйлӑччӗ. Тӑрӑшнӑ и Шупашкарта уҫман преступлени хӑварман. Тивӗҫлӗ канура пулин те Анатолий Иванов алӑ усса лармасть. Республика прокуратурин ветеранӗсен канашӗн ертӳҫин ҫумӗ ытти сумлӑ ӗҫтешсемпе пӗрле час-часах районсемпе хуласене тухса ҫӳрет. Ҫамрӑк прокурорсене хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентсе пыраҫҫӗ вӗсем. Ытти общество ӗҫне те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Куллен республикӑри прокуратура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫынсен ҫӗр-ҫӗр ыйтӑвне татса параҫҫӗ. Саккуна пӑснине виҫкӗн курса хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта юн паракансен кунӗ иртет. Ыттисене пулӑшма хатӗр ырӑ шухӑш-кӑмӑллӑ ҫынсене республикӑри юн илекен станцире кӗтеҫҫӗ. Юн парса инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси пархатарлӑ ӗҫсенчен пӗри. Чылай чухне йывӑр чирлисене шӑпах донор юнӗ ҫеҫ ҫӑлса хӑварса иккӗмӗш пурнӑҫ парнелет. Раҫҫейре ҫулсеренех 1,5 миллион ҫынна юн ямалла пулса тухать. Вӗсене вара пахалӑхлӑ юн кирлӗ. 18 ҫултан аслӑрах ҫирӗп сывлӑхлӑ юн пама чаракан сӑлтавсем пулмасан кирек кам та донор пулма пултарать. Кӑмӑл пулсан ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӗп хулари Пирогов урамӗнчи 9-мӗш ҫурта ҫитмелле. Ҫумра паспорт пулмалла. Унччен маларах апатлану йӗркине пӑхӑнмалла. Эрех сӑра ӗҫмелле мар, пирус туртма юрамасть. Шупашкарти выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен клиника пирки Чӑваш Енри хуласемпе ялсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, юнашар регионсенче тӗпленнисем те пӗлеҫҫӗ. Чӗрчунсен чир-чӗрне вӑхӑтра тупса палӑртма 21-мӗш ӗмӗрте слайсемпе усӑ курса сиплеме пултараҫҫӗ кунта. Багир кушак аҫине шур халатлӑ тухтӑрсем паллакан пулса ҫитнӗ ӗнтӗ. Хальхинче вӑл хуҫипе УЗИ ирттерме килнӗ. Иртнинче унӑн хӑмпинче чулсем асӑрханӑ. Хӑшӗ-пӗри тухнӑ, анчах та вӗсем татах та пур. Ҫавӑнпа та операци ирттермелле, унсӑрӑн май ҫук. Шупашкарти выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен клиникӑн хирурги уйрӑмӗнче чылай кӑткӑс операци ирттереҫҫӗ. Чирлисене, аманнисене кунта яланах пулӑшма хатӗр. Пирӗн клиника нумай пахнинче вӑл терапи, хирургия, стоматологи, дерматологи енӗсемпе ӗҫлесе диагностика кабинечӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Диагностика кабинечӗсенчен пирӗн вӑл рентген кабинет, УЗИ кабинет, лаборатори тем ӗҫлеҫҫӗ. Ултӑ ҫулти Барни япӑх ҫиме тытӑннӑ. Хуҫи Алексей ҫӑмламас тусӗпе Шупашкарти ветеринари клиникине пуҫласа килнӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче йытӑн хӑлхисем шыҫни палӑрчӗ. Кунашкал ҫӑмламас пациентсене диагноз лартма ҫӑмӑл мар. Чӗлхепе ӑнлантараймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем тӗплӗн сӑнаҫҫӗ вӗсене. Ӳт ҫине вырнаҫтаракан чип е тепӗр майлӑ каласан ятарлӑ электрон паспорт кашни йытӑ кушакӑнах пулмалла. Чӗрчун ятне-шывне, вӑл мӗнпе чирленине, ӑна мӗнле вакцинаци тунине, унӑн хуҫи кам пулнине пӗлтерекен паллӑна выльӑх-чӗрлӗх. выльӑх-чӗрлӗх сиплевҫисем пурнӑҫра пӗрре вырнаҫтараҫҫӗ. Чипировани туни халӗ вӑл хальхи самантра вӑл кирлӗ япала тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӑл йытӑ кушак ҫӗтсессӗн ҫын тӳрех тупайрать, мӗн туса вуласа ҫак чип тӑрӑх вуласа тупать ӗнтӗ ӑна. Ҫавӑнпахах вот ют ҫӗршывсене е канма каяҫҫӗ ҫынсем, ҫавӑн чухне йытӑ кушакне эпир вара ветеринари сопроводительный документсем оформлять тӑватпӑр. Эпир ӑна Меркурий система урлӑ ҫыратпӑр, электронлӑ майпа. Енчен те сирӗн пӗчӗк туспа мӗн те пулин сиксе тухрӗ пулсан, пӗр тӑхтаса тӑмасӑр выльӑх-чӗрлӗх станцине васкӑр. Йытӑ-кушак е кайӑк-кӗшӗк ытти кирек чӗрчуна та патшалӑх ветеринари клиникинче яланах пулӑшма хатӗр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Татьяна Раевская сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.